E tatou i le Atua Lona viiga. E ao ina faaneeneina. O le Atua e mamalu, o le Atua e paia, Lona viiga e le faoa. Aleluia, aleluia. A Osana viia le Atua. Ua uma upu o le gagana, taumafai e faamatala. Ou te viia nei oe i lou agaga. Lou atamai ma lou mataisau. Faaalia i le atulaulau. E o lilo i lalo le Atua lou poto. Molimau mai le taeao e oo i le po. Aleluia, aleluia. Osana viia le Atua. Ua uma upu o le gagana, taumafai e faamatala. Ou te viia nei oe i lou agaga. Loo saili mai nei le Tama. Ke tapuai atu i le agaga. O le olioli ua moli, o Iesu lo tatofi, pei o Siona e faapea lou malosi. Aleluia! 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 Osana viia le Atua. Uma upu o le gagana, taumafai e faamatala. Ou te viia nei oe i lou agaga. Aleluia. Haleluia, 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 Lord. Glorify your name. Wow, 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 worship you, Lord. God Almighty and the God of everything. Hallelujah. E mamalu oe silisili ese oe. Le Atua o le vavau, le Atua fai vavega, le Atua o Atua. Oh, oh, sili, sili ese oe. E mamalu oe. Glory, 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 glory. Tumau ia te oe le viiga. Tumau ia te oe le faamanu ma le faaneetaga lou agaga vivii ma alaga ma pese ia Ieova. E le aunoa lou viiga i lou gutu i taimi uma. Sana aleluia. E mamalu oe. He paia oe. Silisili ese oe. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. E mamalu e silisili e silisili le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Paia. Haleluia. Tama faafetai lenei taeao. Tai lou agaga paia, tai le manu le toto i Iesu Keriso, tumau pea le manumalo, sausauina lau fanau a o matou i ai. Viia oe, tatalo i lenei taeao, faafetai lau faaolataga, faafetai le taeao fou ma le aso fou, malologa fou. Ia. Viia ma faamanu, faafetai i lau, faafetai lau upu, faafetai mo upega tafailagi Tama, tai lou agaga paia, matou te valaaulia i taimi uma, taimi uma lava Tama, auā la matou savaliga e le faigofie. Foi le viiga ia te oe, faamanuia le aiga i luga o upega tafailagi. Tama teine, tama tina, uso matua fafine, auauna a lau afio, ia faamanuia tele i lenei mafutaga. Foi le viiga ia te oe, tatou ma lau afio, faamagalo lau auauna le tagata agasala, e ala iā Iesu Keriso lou Alii ma lou Faaola. Amene, amene, ma amene. Talofa, Shelley Leipen. Talofa tina. Ia faafetai mo tatalo, faafetai foi mo le malosi lenei taeao, tai le faamalologa a le Atua. We welcome you in the name of Jesus Christ. All our viewers, hallelujah, our friends, brothers and sisters, have Ia i ai le agalelei o le Atua i le aiga Mary Navaoga, talofa, talofa, talofa lava, viia le Alii i le i ai i luga o si o tatou aiga. Oh, praise God. E ua tumu le mea sole i le, i le, le, le aulelei o i'a ia. Ka o kasa le au. Oh, praise God. Hallelujah. Mikaele le tele, talofa, talofa, talofa lava. Viia le Alii. Praise God. Mai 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 le apa le le po le apa le le fai mai i'a ia. Apa mo mo le o le apa le le fai mai ai. Oi e le e le o ni i'a e e fai ai ni apa i'a. Oh, praise God. O ka au le le ia viia le Atua. Faamanuia atu le Atua tuafine lenei taeao tina viia le Alii agalelei le Alii. Haleluia i polokalame o lenei taeao. Ia faamanuia le Atua i le aiga o le Atua o fotuai mai. Ia, ia, ia faamanuia foi le Atua i le tatou faatonu o le tatou polokalame. Haleluia, Susuga Mike, viia lava le Atua. Ia viia, viia la le Alii i lenei vaega o le o le, o le taeao e le uma le valaau i le viiga o le Atua, aua e lelei le Atua e faavavau lona alofa, faia mea silisili mo i tatou i lea taimi ma lea taimi. Ia, praise God, ia, agai atu le tatou polokalame lenei taeao, manaia le tau i Samoa lenei, nei vaega foi o le taeao, o lo o manuia, viia le Alii Samoa, lou atunuu, Ia haleluia i mea uma lava ia, ia faamanu le suafa o Ieova le Atua. Haleluia, praise God, e ou mea uma. Ia, mai le tusi pei uma lea o tatou i ai i le tusi lea. Haleluia, praise God. Ia, lea ua, ua, ua agai atu i le tusi lea e lima, muamua le Korinito o le mataupu e lima lea ua oo mai i ai. Ah, praise God. Ase ia ua e ui ina tum. Ia le lea ua amata atu i le faaiuga o le mataupu lea e fa. Haleluia, e faauma atu ai le tatou mataupu le fai pei o le aso ananafi toe. Haleluia, lea ou te tusi atu ia le fuaiupu 14 mo le Korinito mataupu e 4, le fuaiupu 14 e tau mai lalo i le fuaiupu 21. Ou te le tusi atu nā mea e faamāina ai outou, ae peitai, ou te apoapoai atu ia te outou o la'u lava fanau, o le apoapoaiga a le toeaina ia te i tatou a. Haleluia, viia le Alii, praise God. Lea e vaavaai le toeaina i le tele o fita ma faigata o le galuega a le Atua lea faapea mai ai faamalolosi, vaavaai tagata o i tatou o le punefu, vaavaai mai tagata pei o tatou ni mea leaga a. Ia o le manao ia tatou ola faapea le vaaiga a tagata tatou e vaai maualalo tagata ia te oe, ia pei e faifai upu ma pei le tau ai o tatou o le punefu. Faalogo mai le fuaiupu lea e 13, o lo o faifaia i matou matou te aioi atu, ua matou pei o otaota o le lalolagi. Ioe, la e iloa lelei e o isi a tagata o le mafutaga la e a Korinito la e faifai mai ia Paulo a, leaga e toatele faiaoga ma aoao pepelo ma ia tagata o atu Keriso pepelo ua agai atu e tau o latou o Keriso, o le fanau o Keriso, o le aiga matou lea foi le o le ekalesia e tele ia fevaevaeaiga. Afai la e i ai fevaevaeaiga o le au Apolo, o Sa Apolo, o Sa Kefa, o Sa Paulo, o Sa Keriso, o lona uiga la e, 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 e i ai tagata lea latou te, haleluia, latou te taufaaleagaina Paulo. Ae a, ia fai nā mea ma mea silisili ia te oe, fai mai e latou te tau pei e, haleluia, praise God, ua pei o le otaota, pei se mea leaga. Lea na ou taua ai le lapisi ananafi, a faalapisi le tagata ia te oe, ia e atili e na faamanuia lou olaga, aua o le lapisi. Haleluia, la totogi atu le ana otaota. Haleluia, i totogi, ae la e ke kupukupu, e la e ke alu aʻe iā oe i luga, ae tupu ane iā ia le laʻau o oe. Le laʻau lea ua togi i totonu o le lapisi, e le ola nei ia pei e foliga mai o le lapisi o se a la ua atu ua toe tau mai le maukeni lea e sau i le lapisi a o oe la le talanoa tonu e fai mai Paulo. Haleluia, ou te le tusi atu ina ia faamāina outou faapea amene i mā, a o se mā e taua au i luma o tagata. O le tala lea a Iesu, ia e alu oe o le tagata e faifai upu i ai tagata, e faamā oe e tagata, ae a te alu lava oe ma lou talitonu i le lelei o le Alii. Aua e ui ina, e ui ina tomano o taitai tama ia te outou, ia Keriso, ae peitai, o le toatele o outou tamā, auā na ou fānaua outou i le talalelei a Keriso, ia o lea e tau atu. Tele le mau taitai, ia le leai le au taitai, o le au sa Apolo, o le au sa Kefa, o le au sa Paulo, o le au sa Keriso, tele tagata ua omai ua fai tauvaga, ua fai taumafai e nuti, e nuti pala le tino o Keriso. A le fai mai Paulo, e leai ni fevaevaeaiga. Mai Paulo e leai ni fevaevaeaiga le tino o Keriso. Tau na ia le manuia, e leai e fevaevaea'i Keriso e tasi ia tofu. E tau ia e le Atua le tagata i lana galuega, po o le a le galuega a Paulo, o le a le galuega a Apolo, o le a le galuega a Kefa. Ae taui mai e le Atua e faatatau ae le galuega a le tagata, e faapena tatou i lau usu mai lea taeao ma lea taeao. Sa aleaga, faamanuia foi i le fono tatalo Shelley. Aleluia. Ia malo le tatalo, malo le lototele, malo foi le faatoatoa. Tauia mai lava e le Atua. Aleluia. E le o ni taui la mai le Atua tatou te vaai atu, a mai foi pe tatou te vaai atu, mai o mea uma mai le Atua. A, e laga mai Paulo e le pei ona avatu e tagata. A o faamanuiaga a le Atua e matautia, e matautia, e matautia lava le Atua. Aleluia. Sui Faamau, Sulu, Sulu di Dating. A, muliaga, talofa, talofa brother, viia le Alii, malo mo le faatalofa lenei taeao, viia le Alii, agalelei atu le Atua i si o tatou aiga. Faamanuia atu foi le Atua i galuega o feagai ma le auuso i tonu o Salai. Alofa atu le faifeau, viia le Alii, manuia lenei taeao i tiute o faiva ma galuega. Malo foi le tatalo, viia le Alii. Mai le fuaiupu 16, o lenei ou te aioi atu ia te outou, ia outou faaoao ia te au. Ia o le auga ni ai a le aposetolo a ua tatou iloa o le tagata mamā, o le tagata sauaina ae fiafia lava ia i le Alii. O le tagata e tele mea e fetaiaʻi ma ia. Haleluia, e leaga o ia lava na fai mai Iesu, ia e te alu e ave lau talalelei. Haleluia, o oe o le ipu o le vaa ma le ipu o lau talalelei e momoli i nuu ese, ia lea ua oo mai i nuu ese ia. O nuu e faapaupau, e ifo i tupua, ia ae a le savali mai ai le talitonu ma le faatuatua i le Atua. E viia ai le suafa o le Atua. Praise God. Lea fai mai, o lenei ou te aioi atu ia te outou, ia outou a faaaoao ia te au. Lea faapena o fai ia Timoteo, Timoteo. E vaai molimau e tele. Haleluia. Molimau ia te au, ia e faaoao mai ia te au i taimi uma o au polokalame e fai. Praise God, ia e iloa e ao ona e faaoao mai mea uma na ou tautiga ai. Se i faafofoga mai le fuaiupu lea, le lua lea. O mea foi na e faalogologo, o lenei o oe, 2 Timoteo mataupu e 2 le faapea mai ai, o lenei o oe lou atalii e, ia faamalosia oe i le alofa tunoa o lo o iā Keriso. O mea foi na e faalogologo mai ai ia te au, i luma o molimau e toatele, ia e tuuina atu ai i tagata faamaoni, o e ua mafai ona aoaoina atu i nisi. Viia le Alii. Ma le isi, ioe, le fai mai ia e faalogo i mea na e vaai ai ia te au, aua e le o ni mea sese po o ni mea faaletonu, a o lau lava tilotilo ma le fiafia. A Sami Piune, talofa, talofa lava, viia le Alii. Fuaiupu le 17, O le mea lea ua ou auina atu ai Timoteo ia te outou, o lou atalii pele lea ma le faamaoni i le Alii, o le na te faamanatu ia te outou o la'u amio i galuega a Keriso, pei ona ou aʻoaʻo i mea uma i ekalesia uma. Ia lea ua lea ua fai mai Paulo ia o Timoteo, a o Saul malaga e le i tuua Timoteo i Efeso, pe le i oo ina nofo Timoteo e faifeau i Efeso, ia lea ua fetuligaʻi a ia pe faanofo i le na ina ua tuli atua Timoteo ia te outou toe faafofoga. O le mea lea na ou auina atu ai Timoteo ia te outou, o lou atalii pele lea ma le faamaoni i le Alii. E auina mai e Paulo le tagata e fai faataitaiga lelei, lea foi na fai mai Paulo, Haleluia, Timoteo, ia fai oe ma faaaoaoga i tagata uma lava. Viia le Alii, o mea e te faia, e te ola ai, te tautala ai, ia o mea foi na e te follow ai le message, la e te, o oe o le messenger, ae te follow i le message lea e te avea. Lona uiga, ia faataitai, ia muliga le alu o le message, ia, le alu o le upu. A o faataitaiga e te faia o mea silisili ia ma le taua. Pene Tomane, talofa, talofa, viia le Alii. Fuaiupu 18, O lo o fefete loto o isi, peiseai a ou alu atu ia te outou. Ia na, la ua faalogo mai o le a sau ia Paulo, ia pei ua mimita ai isi tagata ia e vaega a Paulo, a ia pei ua amata na, ia faapena le olaga fa, lea fai mai Paulo ua fefete, o lo o fefete loto o isi, peiseai a ou le alu, a ou le alu atu ia te outou. Ioe, aua o lea ua tuua e Paulo le galuega, o lea ua agai mai i Efeso. Ia pei lava o Efeso na tusi atu ai le tusi lea i Korinito. Ia, lea ua fai mai Paulo, lea ua tuli atu lou atalii e vaavaai e i ai nisi mea tou te mananao ai. Ia, ia, ia i ai le agalelei o le Atua. Praise God. Ua amio, lea ua toe tuli Paulo i, e Paulo ia, ia alu e faamanatunatu i le ekalesia ia amio lelei, a ia lelei a latou amio, pei o le fai mai le fuaiupu 17, o le na te faamanatu ia te outou o la'u amio i le galuega a Keriso, pei ona ou aʻoaʻo i mea uma i ekalesia uma. O mea na alu ai Paulo sa sili ona fai le amio a Paulo e sili ona matagofie mai le taitaiga a le Agaga Paia. 19. Ae vave ona ou alu atu ia te outou, a finagalo i ai le Alii, ona iloa ai lea e le o le upu ae a o le loto, ae e loto fefete, a o, a o lo latou malosi. Toe faafofoga, ae vave ona ou alu atu ia te outou, a finagalo i ai le Alii, ona ou iloa, ona ou iloa ai lea, e le o le upu a e loto fefete, a o lo latou malosi. Auā o le Malo o le Atua, e le o le, e le oi le upu, a o le malosi. Ia faapena a matau lea i isi tagata ua lelei a latou aoaoga, ia ua faalogo foi le upu a le Atua, ia ua pei ua tau fai le loto fefete ia le upu a le Atua, pei ua tau alu i le atoa. Manaia le faimiga o le fuaiupu lea a Haleluia. Auā o le Malo o le Atua e le o i le upu, a o le malosi. Ia pei o le lauga, a, lenei foi lauga e lauga atu ai, ia e fia vaai tagata, o le tele o tagata e fia omai e vaavaai i mea lea e fai i totonu foi o lenei galuega. A o tatou galuega e fai, a o le malosi. Lea e ala ai ona tatou, o le mafuaaga lea e le na o le talanoa, ia ae tatalo i le Atua aumai le malosi. Haleluia, e faataunuu ai le tatou polokalame. Faafetai tatalo. Faafetai tele le aiga o le faatuatua tatalo, ia ia faamanuia atu le Atua. Ia i ai le agalelei o le Atua i mea uma. Suli Faamanu, Pene Tomane, Sami Piune, talofa. Ia faamanatu atu pea, haleluia. Fai mai, auā o le Malo o le Atua, e le o i le upu, e le o i le upu, a o le malosi. O le faatinoga la tatou. Ioe, aua e mafai ana ola le upu a le Atua latou ia pe le, ae e ola le upu a le Atua. O le upu a le Atua e ola e galue, o le mea la lea e tau o le malosi o le galue mai. E ola le upu a le Atua fai mai le Tusi a Eperu, ae ao ona galue mai. O le mea lena e tau o le malosi, o le tatou faatinoga o mea e tatau ona fai i le isi o tatou uso a tagata. A tatou vaai atu i le tagata, ia, e pei e faifaiaga lona olaga, e faapena ona tatou saili i le Atua i le auala e faamatagofie. GM Joshua, Seti Sua, talofa, talofa, talofa lava, viia le Alii, faatalofa atu i le susu mai ma tala mai ao lenei taeao. Ioe, e le o le malosi, lona uiga e le faapea a mea o le tatou poto e faitau Tusi Paia, o le poto e lauga. Ae o atu i mea e faatino ma mea e fai ai, tatou te faamoemoe i le Ekalesia. Aua te faamoemoe i le Ekalesia pe a e faafofoga mai o oe foi o se uso auauna. Aua tatou te faamoemoe, aua le faamoemoe mai ma le Ekalesia ia te au. Ioe, a o au lava ia o le faifeau na valaau ia i ai le faaaliga. Ou te fai pe faamoemoe mai le Ekalesia ia te au, ia o le taimi, taimi vaivai lea. Ae i ai le aso e faamanuia ai le Atua ia te i latou, latou te vaaia tatou galuega, e le na o le lauga. Ia e pei la o lau faataitaiga. Ou te lauga soo lava i le, i le upu lea gaoi, aua le gaoi. Aua le, ioe, aua e le faapena, ioe, o le vaitaimi nei, ioe, pe oo lava i le alu o le faigaluega i o le le faleoloa i le mea lea e te faigaluega ai e gaoi ai lava. Talofa lou tuafafine lea mai Amerika Samoa, talofa Anatogia, ia faafetai mo le faatalofa i lenei taeao, malo le soifua. Lea ua oo mai lau talanoaga agai ele o le malosi. Haleluia. Aua o le Malo o le Atua e le o i le upu, a o le malosi. Leaga o le upu lea lea e fau ai lou malosi. Le uiga la lau tala, lea ou te faapea atu, o le a le uiga o lea tala e le o le upu a le malosi. E le na o lou tautala a i le gaoi, a ou te le iloa po o le a e tatau ona put in actions, e i ai se mea e taua o se faataitaiga a, an example, a model. Ia ona ou alu loa lea fai toga. O aiga la ia o matou tafatafa i le taimi a e le i ai ni fale i le mea lea. Ou te alu faanoi i aiga na pe mafai na, o isi aiga e ti e loka latou pa. A ou fai atu pe mafai na aumai le le latou latou ki ia te au, ou te alu atu e fai ai se latou togafai ma fai ai se latou maumaga ma fai ai se latou togataamu. Ia, e pei ia, ia ona ou alu atu lea fai, e fai le, le ufi, e toto ufi, sa toto ufi le mea lea. E le fanua ia, fanua ia i lou tuta matau, ae leaga o lea ua, ua, ua tele le suiga ua i ai, ae sa to ufi aua foi e leai ni fanua, e le i ai ni tagata sa i ai. O fanua o aiga. E omai la le matou ekalesia, kuaka, kuaka, afa eka atoa le mea. Ou te alu, ou te alu toto ai fai, ua maua ai le togafai. Amatamata atu te alu atu ai le aso toa i nai fai e lima, nai fai e tolu, mai nai mea e amatamata atu ai se tamai mea. ua amata e 5 masina ua fua le fai. A o le ufi, ia, viia le Atua. Toto a o le ufi a latou e tuu i lalo palapala manioka, talo palagi, ioe, taamu. Ua oo nei tutū mai, ia, ia, ua kū mai le koga taamu, na o le mea o ka tama moomoo ia. Ua faataamu, o la e faatau taamu le maketi a lea e moomoo. Ai e kaka o kou fia, fia moomia so tatou taamu e fai ai le toona. A o tetele ma ola e le i omai tagata i fanua. E oo i fanua o le aiga sa kōkalo. Ioe, pei o le uiga o le tala, ou te lauga aua le gaoi. E sili atu le tele o lau faatinoga lea e fai, nai lo le upu lea o ke tautala aua e le malamalama tele tagata i le molemole. Ioe, na o le faalogologo, aua le gaoi, aua le taumafai mea. A o le vaimea ou te alu fai vai tou i fanua o aiga ia ou te alu faaaoga. Lea tou te omai ai i maumaga ma Kalolani. Ioe, e le fia ai faifeau. Aisea? E le faamoemoe i se. E muli ae na omai i le ekalesia, aumai meaai ua fia oma, ua fia manuia latou. Ia omai ma meaai. Ae alu lava le faifeau latou, toto, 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 ia la. Lele ua omai aiga ia, ua faatau atu fanua ia. Ae manuia, la ia ia ata, la e kuku mai ala kogafu. Lele ua ua toe toto atu le nai fai la i tua i o, vaai la ia. Fai mai tala le fafine le fiu. La mea la inga ola faapea ou fai ae se vai pepe ma kou fai fai ko ile ai. Fai mai tatalo i le Atua e faaola lou togafai. Fai mai aumai le fetalai mai le lagi. Leaga o le mea foi na ou alu foi au saili mai le Atua fesoasoani mai. Haleluia. I le faiga o lau, le faiga o lau mea le o lou togafai. I ua tele le faamaifai. Viia le Atua, talofa atu i lau Afioga le Sao. I lau Afioga Uiga, talofa, talofa. Viia le Atua. Ia, lea ou te talanoa atu, e le o le malosi, e le o le upu a, na i le mataupu e, muamua le Korinito mataupu e 4, a le fuaiupu e 20 ma le 21. Auā o le Malo o le Atua e le o le upu a o le malosi. Ia, o le tele o lenei ekalesia omai fia ai. Ia, a fia ai, ala e omai, ala e tautala atu le faifeau, ala ia kogafai. Kogafai lale, aua mamae o mai. A vai le au mai nei nai tagata mai Papua New Guinea, ia, Papua New Guinea, Tuvalu. E omai e, e omai e, e vaavaai manioka, fai mai e omai la fai mea te au, oh, ua nai tagata e nonofo i i fale, ae fia ai manioka, ua tau mai loa le manioka omai. Ia omai foi le a foi, omai foi i mo mea o maukeni, ah, oh, ia, e le o le upu, e le o le upu, e le o le, e manaia le upu, a o le ola le upu, o le amata atu ia te au o le faataitaiga. Le fai mai Paulo ia, faaaoao i lau amio, a, o le mea lea ia outou, oh, praise God, le fai mai e faataitai. Le fai mai fuaiupu 16, mataupu muamua le Korinito mataupu e 4 fuaiupu 16. O lenei ou te ai oi atu ia te outou, ia outou faaaoao ia te au. O le faaoao la lea, e le gata ina, ina alu atu e tala i le talalelei, ae vaai atu, e le maimauina se tupe. O le ekalesia lea, e le alu se tupe ia Paulo. E o atu ma latou tupe, ae fai mai Paulo, e faatau tou suka, o e faatau gagale sa tou fanau, o e faatau tou falaoa. A le i ai au tupe. Ioe, E i ai le aso, e le faapea te alu atu loa ae omai le ekalesia ma tupe na so, o lenei galuega, ia, viia le Atua, 10+ tausaga, e le aumai e le ekalesia ia te au se tupe. Ae a? Aumai nga tupe e le atoa se $100 i le afo, e le atoa se $100 o le o tupe e maua a le ekalesia. Ai na ua alu alu ua ua faamanuia le Atua i o latou lima. Ia na omai lava lea o latou aumai tupe, fiu vai lau tupe la kakia. Ioe. Le a mea la tuu ai? Fana le faafetai. Ae a? Ona ua vaai atu, ua faamanuia le Atua ia te i latou. Haleluia. O galuega na, o mea uma na, galuega e fai, ua omai nei. O le uiga lea o le tala lea tau faamalamalama, auā o le Malo o le Atua e le o le upu faafoi o lau tama lea le nofo mai i tama le laga e lelei tele lau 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 uso le aso le tatalo tatalo saili i le Atua alu ga o ia e alu i uka i luga maumaga lana papovi ia ia le Atua. Ia, e manaia foi sa vae tele mapovi ma lau tama le ae gofa ia ma koe ai mapovi. Joseph Pulea'i talofa talofa la. Ioe, O kama lea e mavia ae alu ai atu e ai ma povi. Ia ua fakamanaia na o galuega fai lima vai atu e e le gata ina alu fai mai mea le ekalesia la e gofogofo fua kua mo mo moomia la o ni ni mea e fai ai mea le ekalesia o la e gofo ai se kakao o ia tagata galue e ke maga e faalu au mea langa o mea nga galue e fai ku le Atua au mai mea i ou lima le ua e ka o ke kufa e avatu E te alii ave la o Sofia sili po o Sofia aia o le loto ese le manaia o le fai mai o le Atua o oe faia le povi a la e mea gogofo aoao ma tiakono matutua. Haleluia. Aia e le faia ni aoao ma ni faifeau fa ma ni tiakono a ae fai i le mea e galue mai ai le loto e te tago atu. Woo! Mea na e taua e le o le, o le Malo o le Atua, e le o upu, e le o le palu o le lauga, alu le lauga, lauga le aoao, lauga. A o ea ia, na lou faalogologo, ae, ae oo le taimi o le, ae oo le taimi e sue ai le povi, e e fai ai mea ia pe sue ni, ni, ni kalo, e tiga ana i ai maumaga, e leai se isi e ofo. La fai maga ave faatau ma le ku e maua ai latou tupe. Ae, ae le maga ave fai mea o le finagalo o le Atua. Ioe, o galuega, galuega, put in actions, e more louder, e tele le leo o le valaau mai au galuega, lea fai mai ai. Auā o le Malo o le Atua e le o i le upu, a o le malosi. Haleluia, e le o le malosi la e alu taku'i ai tagata, e le o le malosi e alu e fasi ai le toalua, e le o le malosi e te alu e te ususū ai, ae o lou malosi e faaaoga e tilotilo i ai tagata, e le gata faataitai ai tagata. Lea fai mai Fuaiupu 16, toe faitau Fuaiupu 16, o lenei ou te aioi atu ia te outou, ia outou faaoao ia te au. Haleluia. Ia, o mai vaavaai. Ia amatamata mai lava i si tamai mea, a ia lea ua faaao tatou vaai atu. Viia le Atua, i ai le agalelei o le Atua, i ai le pai a le Atua i lou agai mai lenei taeao. Faamanuia atu le Atua ia te oe, o lea tatou te ia ia ai i le Ioe, o lea, lea, lea e talanoa mai ai Paula ia Korinito, a e le o le upu, o le mea lea o le tautala e faamalosi le upu, ae fai fua mea la e faki. Ua pe mai la le paoa alii. Praise God. O, pei ia o kokou i ia onosai mai. Onosai mai o lea e tau sue atu le paoa. O le O le le ua ke lo ko lai mumu mai fafo le i le potu o hana ia le ua pe i ia i foi taimi e faapogisa atu ai le le tou vaai mai le faifeau a aulelei ke le faifeau a. Faafetai le aiga o le faatuatua i lenei taeao. Malo le saili, malo foi fai taulaga, malo fai tatalo i lenei taeao. Viia le Alii e maualuga ai le viiga o le Atua i mea uma tatou te faia. I lea taimi fetuu fou mai ava, talofa le tama o le laumua, se Aleluia. Na Paula Sale. Aleluia, viia le Atua. Sally, talofa, talofa, talofa lava. Ia. Ia po o le a le fuafuaga a lau susuga i le sao o le a fai foi i lenei aso, fetuu fou mai ava, talofa, talofa, talofa lava. Faafetai mo le faatalofa. Aleluia. Po o le fea ou te, tou te loto i ai. Ou te alu atu e ia te outou ma le sasa, po o le alofa ma le loto o le agamalu. Ia o le sasa o le soona fai o mea i tagata, te vaai atu le ekalesia si aiga na o le toalua ka na faatoa omai foi i le lotu. Ae alu atu saoga tupe ola ola. Viia le Alii. Sao atu mea a le Ekalesia fai fuafua o tagata o la faatoa mai. E pepe olaga, e le mafai e se pepe na, e siisii lava le pepe latou ia, ia faifai malie le pepe. O le, o le pepe o le Atua e faga le suasusu. Ae le sau le pepe ae fafao atu i ai le $300 o le saogatupe a o matafale, a o lea faatoa aumai si aiga lea. Ta te vaavaai, ta te vaavaai o le mea lena e tau o lota lauga ma tilotilo ia tupu galuega ona o lota iloa. Na ta ola foi ta ita faapena ae se matua tainoino e le faifeau ae fai mai o oka ni saogatupe a, a o lea faatoa o atu le lotu. Ia sao lea lou tautala atu o lea faapena uma lagona o tagata. Ia faatoa mai sia aiga ae o latou sao ia o le tatou saogatupe tai 200 ma le ioe ma le lauia ma ua sole. A le vaai mai e le isi se faigaluega o le aiga o le agaga fai le matafale a le ala ua tutui mai ia lenei faifaimalie. A Neli Finau, talofa, talofa lava. O le mea la lena e tau o le sasa. E mai po o ke lako ia te outou mo le sasa po o le alofa. A le vaavaai i le alofa ma le agamalu o Paulo. Viia le Atua i mea uma lava e faia. Viia le Atua e le o le upu ma le gutu. Haleluia, i le malosi o le lauga, malosi ae fai ifo le faatinoga a le matua. Ia, agalelei le Atua i lenei taeao. Faamanuia atu i le aiga o le Faatuatua, a o agai foi tiute ma faiva ma galuega o lenei aso. Ia tulimuli auloina i tatou o le mana o le Agaga Paia ma ia faamanuia atu le Atua. Ia i ai le agalelei o le Atua, ia i ai faamanuiaga a le Atua i si o tatou aiga i lenei taeao. Tutulima le afi, passing the torch. Haleluia, mo oe lenei taeao, e le o le malosi. Haleluia. E le o le malosi, e le o le fitafita. Praise God, o le tagata lena e faapena lana tau'a. Haleluia, a le faaaogaina o le malosi. Haleluia, faaleagaga, a o le agaga o le Atua. E i ai le malosi lilo faaleagaga na e le vaai mai i ni auga, ae a o lou malosi faaleagaga lena e avatu e le Atua e te galue ai ma le fiafia, galue ai ma le olioli. Ia viia le Atua. Ia faamanuia atu le Atua i le agai mai o si o tatou aiga ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.